Alhamdulillahillazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad قال الله تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه Yarju natijatan lathabur Sesungguhnya orang-orang yang membaca kitab Al-Qur'an dan mendirikan salat menginfakkan sebagian rezeki yang kami berikan kepada mereka secara sembunyi atau terang-terangan maka mereka mengharap perdagangan yang tidak akan pernah rugi Al-Quran surat ke-35 ayat 29 Bapak Ibu Jemaah Asar Rahimahkumullah Di ujung ayat ini pada ayat ke-29 surat ke-35 ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan tijaratan lan tabur yakni perdagangan yang tak pernah rugi ada orang manggale kadang rugi kadang balabo kadang tatilungkui kadang tateliang kadang jatuh tapai kadang jatuh tupai tapi yang perdagangan ini takkan pernah rugi Tijarotan lantabur Perdagangan yang tak pernah rugi selalu beruntung yang berlipat-lipat Tentu jama'ah rahimahkumullah apa bentuk dagangannya Kalau kita merujuk ke dalam ayat ini Dan apabila juga kita lihat Rukun dari sebuah perdagangan atau jual beli Ada penjual, ada pembeli Ada yang diperjual belikan Namun dalam hal ini Maknanya adalah makna majas Yang penjual adalah kita Kemudian yang membeli, yang membayar adalah Allah Kemudian yang kita perjual belikan yang kita lakukan adalah ada tiga amalan ada tiga amalan dalam ayat ini yang Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan sebagai sebuah perdagangan yang tak pernah rugi-rugi selalu mendapat untung berbeda dengan kita berdagang punya pasang surut apa amalan yang Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan yang pertama Innal ladhina yajluna kitab Allah Yani orang-orang yang selalu membaca kitab Allah Kitab suci Al-Quran Maka siapa yang membaca kitab suci Al-Quran Inilah yang takkan pernah rugi Ketika bapak ibu saudara meluangkan waktu beberapa menit untuk membaca tilawatil Quran Allah bayar Allah ganti dengan pahala yang berlipat ganda dan nanti di akhirat semua pahala-pahala tilawah kita itu baca Quran itu akan datang lagi kepada kita memberikan syafaat atau pertolongan sebagaimana Rasul sebutkan ikra'ul Quran fa'innaha ya'ti yawmal qiyamah syafi'an ala ashabi bacalah Al-Quran maka sesungguhnya nanti Al-Quran itu datang pada hari kiamat untuk memberikan syafaat bagi orang yang membacanya jadi bapak ibu wak luangkan waktu untuk baca Al-Quran itu tidak rugi ke wa tidak tidak rugi ke wak luangkan waktu untuk baca Al-Quran untuk membaca Al-Quran memang harus diluangkan waktu jangan tunggu dulu waktu luang jangan tunggu dulu waktu luang baru baca Quran tapi betul-betul diluangkan waktu untuk tilawatil Quran inilah bentuk perdagangan yang tak pernah rugi kita jual dibeli oleh Allah dengan berlipat ganda yang kedua wa aqamus mendirikan solat sesungguhnya ibadah solat yang kita lakukan ini dibayar oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berlipat ganda. Kalau solat berjamaah itu solatul jamaah afdulu min solatil fazi bi sab'i wa isrina 27 darajat. Kalau 27 darajat tu kan 27 kali lipat. Berapa persen dia Pak Ibu tu? Kalau dibalas satu kali lipat tu 100 persen 100 persen. Kalau 27 kali lipat berarti 2700 persen dibayar Dibalas oleh Allah subhanahu wa ta'ala Jadi tidak akan rugi orang yang rajin solat ini Orang yang mendirikan solat takkan pernah rugi hidupnya Di dunia dan di akhirat Karena Allah balas Karena Allah bayar Tijaratan dan tabur Maka Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Sesulit apapun ekonomi kita Sesulit apapun hidup kita Sesakit apapun jasad kita, badan kita Yang solat lima waktu ini Jangan sekali-kali dilalaikan Jangan sekali-kali ditinggalkan Karena sesungguhnya ini adalah perdagangan yang tak pernah rugi Maksud dalam perdagangan kita melakukan Sesuatu lalu dibayar, dibalas oleh Allah SWT Dengan berlipat ganda Kemudian hebatnya berikut wa anfaqu mimma razaqnakum sirran wa alania. Dan orang-orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah, dak baik secara diam-diam ataupun secara terang-terangan. Secara diam-diam dia menyembunyikan infak sedekahnya tetap dibayar oleh Allah. Secara terang-terangan juga tetap dibayar oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun makna tafsirnya Makna secara sembunyi-sembunyi dan terang-terangan Maksud sembunyi-sembunyi ini adalah Tergolong ke dalam infak sedekah Sedangkan secara terang-terangan Ini misalkan seperti wakaf bajale-jale Ado hitam dia di putih Kemudian zakat Betul-betul dihitung persentasenya Betul-betul dihitung jumlahnya Sampai nak senisap jadi maksud terang-terangan bajale jaleh bara nisabnyo bara persennyo 2,5% persen, misalkan dikeluarkan. Orang-orang yang mengeluarkan hartanya di jalan Allah, apakah bentuk infak, sedekah, wakaf, zakat, pasti dibalas oleh Allah dengan berlipat ganda. Yang lebih hebat lagi, terkhusus balasan infak sedekah berbeda dengan solat berjamaah. Kalau solat berjamaah 27 derajat Kalau infak sedekah dalam Al-Baqarah Ayat 164 itu di Ayat 161 itu dibayar, dibayar, oleh Allah 700 kali lipat Kalau 700 kali lipat Barah ribu persen itu Pak Barah ribu persen dibalas oleh Allah Subhanahu SWT Dari ketiga Amalan yang tergolong Tijarah ini Tiga amalan Pertama misalkan tilawatil Quran, kedua salat, kemudian infak. Maka rata-rata yang nomor tiga ini yang berat yang sulit dilakukan oleh sebagian kaum muslimin. Kalau tilawatil Quran sanggup semua kita satu hari satu juz, one day one juz. Ah sehari satu juz, one day one juz mengaji. Bako sanggup maca Quran satu juz hari asabak ko ndak pakai pitih do mengaji ko nak ada piti keluar kemudian solat wa qamus solat diajak solat fardu lima waktu berjamaah siap laksanakan solat tahiyatul masjid solat rawatib muakkad ghairu muakkad duha tahajud siap Aa, kenapa siap karena ini tidak ada menyangkut dengan uang tidak ada menyangkut dengan materi banyak kaum muslimin siap untuk solat apa saja atau solat tasbih ah dikerjakannya tapi ketika diajak wa anfaqu mimma razaqnahum diajak berinfak ah padahal ini setara ini setara wa anfaqu mimma razaqnahum infak dan sedekah ini juga ibadah orang menganggap infak ini tidak ibadah padahal dalam ayat ini tijaratan lan tabur tapi banyak orang yang nomor tiga ini yang amat berat melakukannya. Maka Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, yakinlah Allah Subhanahu wa taala pasti mengganti, pasti membayar, pasti membalas amal-amal yang kita lakukan. Wabil khusus dalam ayat ini tilawatil Quran, salat, kemudian infak dan sedekah. Yakinlah dan Allah pasti akan membayarnya. Billahi fi sabilil haq fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.